Okey. Selamat betemu baru bala peninga. Uh, terima kasih kawan ke awak kita ulih uh, begulai enggau kami duai baru enggau uh, tetamu jemputan baka ke dipeda kita diatu aku enggau tuai rumah uh, Jamba tu kali kedua kami duai berandau uh, manah endar ga randau kami duai keterubah suba mayuh endar ga bala kita udah uh, ninga mayuh endar ga kita udah like share nya. Reti nya utai tu tauka info dipadah tu ukai ungkup aku enggau tuai rumah aja tang mayuh endar bala peninga udah ninga nya nyadi ke berkat ngagai bala kitai ke ninga meh nya. Nyadi uh, nya kebuah kami duai untuk kali kedua tu lalu deka berandau baru bisi endar ga utai ka dipadah tuai rumah lagi engka kitai tu nyu mayuh ninga aja kini uh, taja pia awak ke semua kitai ke enggau tauka meda video tu lagi bela bulih berkat enggau bela mansang pengidup kitai nyadi ke berekat enggau pemanah ngagai bala ke bukai ga lah. So uh, ngelalu ke nuan tuai rumah selamat betemu baru tuan. Ya, selamat betemu baru cikgu. Uh, terima kasih. Boleh review sekali adik. Agi ya. Ya. Okay. So terus ke aja. Terus ke aja lah kesaksian atau ke pengalaman nuan nya. Silakan tuan rumah. Okey cikgu, terima kasih cikgu. Jadi teka uh, dikongsi ku sekali tu cikgu pasal namanya nebuat siko pastor ya, pastor Prasan ya, ari India, ukai ari Indonesia. Ba siti uh, interview yang suba sebut ku bisi nyebut Indonesia ku. Sebenarnya silapnya ari India pastornya dia datang ke rumah kami kia. Iya madah sitan ka munuh aku tiga kali. Au. Tadi anak takut ku iya dia nak mati. Au, taja dia ngasai dia ka mati, tang dia nak mati. Pia ku iya madah. Jadi nebuatan iya nya nyadi nyadi amat. Au, amat nyadi tiga kali aku ka parai. Au, jadi nya ka dikungsi ka aku. Sigi sesuai enggau tajuk ke digaga dia nya meh cikgu. Au, hidup dalam roh penuh dengan bahaya deh, amat bahaya amat lah. Ku ngasai pia deh. Nyadi keterubah ti nya nyadi deh cikgu. Nama nya utai nya tak nangkap ari tapak kaki aku. Oh tangkap iya. Lalu asai tangkap karan. Asai tangkap karan iya lalu penat lalu jim kaki aku deh dua-dua. Iya lalu niki gadai-gadai, niki ke atas ke atas ke atas ke atas baka ai ka ampuh bah nya meh ai baka ai banjir niki rumah ku nya iya. Lubah-lubah iya niki. Iya udah datai ba dada aku ditu cikgu. Iya datai ba dada aku deh. Kanjin iya nya cukup balat. Baka kanjin uh, karan nya meh nganjin dada aku. Lalu aku lalu perih ensep. Nya aku madah ngan bini aku parai aku ku ne iya. Parai aku. Nama meh deh parai aku anu aku. Enda kala aku ngasai utai setu aku. Tenjekek aku ari kaki diatu udah tai bedada aku. Di nya aku minta gari iya aku cikgu. Minta gari iya laban aku sigi parai aku sepik aku. Au ngambi aku enti orang nyenggai aku pen aku udah udah danta ke magang lah baju aku tanchut aku asuh aku pasuk ke iya laban aku sigi parai. Negi orang nyenggai aku ba ruai negi aku udah nganta lah pia reti iya. Separuh ati ku nerima parai separuh aku enggai. Bisi ga aku takut. Au takut man ga parai tu. Macam-macam parai takut. Laban ku enti ku parai dini anu aku, aku sigi ba neraka ku aku. Laban tu enda patut Tuhan ka nulung aku tu udah udah kelalu datai ba tahap ka mati deh. Tuhan udah ngarai agi ba idup aku maya nya deh. Parai aja meh aku tu kati ku din sigi ba neraka. Angka aku tu bedosa kini, angka aku tu jai bepenyalah kini engka nya utai tu nyadi ba aku pia ba aku. Nyadi nerima aja meh aku ku parai. Udah nya utai niki ke atas ke atas cikgu, ke atas ke atas. Mayuh kami serumah dia datai deh meda aku baka nya deh. Bisi siku indai tuai ira nyu ngambi duko mih mantap utai ba mua aku dia nya pantap iya megang antu nama ke munuh iya pia ku iya. Nyu ngena pengarap lama meh sida dia nyu nadai chara agi. Iya udah ningga rekung tu cikgu, cekak iya deh. Berasai mak nyekak dua iti jari nyekak rekung ku deh. Udah nya bai ku ke sadau bini ku enggau Pastor Leo bai ku ke sadau. Ba sadau din aku aku munuh eh munuh diri ga mutuh ke seput aku. Ba sadau din aku munuh mutuh ke seput aku ngai peda orang parai ba baruh mayuh orang meda deh. Nyau kami tiga niki ke sadau kin. Datai ba sadau deh cikgu udah Tu nya tadi tu deh jekik aja. Rekuang ku. Nadai angin agi ulih tarik aku deh. Nyu punya aku. Tu nya aja aku jekik deh. Ku tutup ku mata aku ngai meda utai aku. Tutup buka sida mata aku enggai jelek agi takut ku. Takut meda meda utai dia nama utai ke peda dia. Ku takut nyu nyu panic ku. Dah nya ku ngasuh bini ku besampi. Besampi bini ku. Besampi dalam nama Jesus. Nya dia ku ngasai ke sampi bini ku nya bisi kuasa. Au. Pina ku nyangga ku ti ku din. Rupa-rupa nya sampi bini ku tu bisi kuasa. Ngelama tu ku ninga iya besampi biasa aja ku ninga iya. Sekali tu sampi iya chukup bekuasa lalu utai nya lalu lalu nadai perih agi. Utai ke nyekek ku nya nadai agi. Udah iya besampi nya ku meda kuasa sampi chukup besai. Au. Lalu nya utai nya lalu nadai. Lalu nya aku ngasai nama beda idup ku tu aku. Ka ngumbai diri idup peda-peda ku tubuh aku bedau ku aku ti idup aku. Bisi orang madah enti parai bisi meda bangkai diri empu ku orang begah bejako ngelama tu orang. Giga aku bangkai ku nadai ga bangkai ku. Eh udah idup ku tu ka aku. Malik aku ke belakang peda aku apai aku bedau dui-dui nya ba apai aku laban apai aku sigi sayau ka aku enggai meh iya meda aku parai. Bedau nya ba apai aku. Eh bedau idup ku tu ka ati ku din. Meda ku nya angkat ku utai ke nyekek enti udah nadai agi semua nadai agi. Mandi ku cikgu mandi. Udah ku mandi meh kelemai nya. Nyau ku pulai ke rumah panjai kin laban ku nyembuah deh cikgu nyembuah kediri da baruh da bidang sekul dia. Nyau ku kata kin numpang ba siku kami dia ari ili rumah kami nya bisi enggau ngabah kia ga depan motosikal iya ku ngagai rumah panjai kin. Nitih mega ambuh orang dah nitih rumah panjai kin. Datai ba rumah panjai din cikgu. Nya aku irau mati deh cikgu datai din aku nyu baka selama belagu aku belagu nebah lagu lagu rohani semua au udah nya dalam beberapa minit udah nya deh sepi aku cikgu perasaan aku deh perasaan aku udah enda ulih parai agi ku cikgu. Nadai utai ulih munuh aku dalam dunya tu. Aku enda ulih mati agi. Nadai utai ulih munuh aku. Seolah-olah dunya tu nyu aku ngempu deh, nyu aku bekuasa. Aku nyu nyadi Tuhan Yesus. Eh, nama betul beketu kati ku din. Kuasa ba dada aku dia deh. Enda ulih aku menggambarkan, enda ulih aku membayangkan meri gambaran iya bekening. Au, nadai utai udah baka nya. Au, kelalu mulia. Idup tu kelalu mulia nadai ulih mati agi. Sapa-sapa pan nadai ulih munuh aku. Nadai Tuhan agi ba dunya tu. Nadai Tuhan kelimpah ari kuasa aku nya deh. Nya aku empu Tuhan Jesus. Nya aku madah ngagai Pastor Leo. Pastor ku nia. Udah nulih parai agi ku ditu Pastor ku nia. Aku nyu nyu nyadi Tuhan ku. Nyadi Tuhan Jesus ku nia. Semua kuasa Tuhan penuh ba aku dia deh. Penuh. Nya aku irau ati. Lama cikgu bisi sejam aku ngasai ke dunya tu udah dempu aku deh. Dunya tu udah udah dempu udah serah ke Tuhan ngagai aku deh. Aku empu ke nyadi Tuhan. Nya aku lalu irau ati ku bekeni utai tu nyadi beketu ati ku din. Nyu ke puas ke puas iya aku madah ngagai Pastor Leo. Baru ke nya dah amba ku iya aku. Anang bejaku. Ko munyi nya deh ku iya. Dini kitai mensia ulih nyadi Tuhan pia meh ku iya. Aku aku ke ngasai nya deh. Ngasai ke aku udah nyadi Tuhan. Ngan nyadi ga aku enda nusi ngagai iya. Kira sejam ke nya cikgu. Tiba-tiba cikgu nyau magang kuasa nya tadi nadai agi ba aku. Tau. Dia aku ngasai aku lalu orang paling jai ba dunya tu. Orang paling berusa. Udah narai rega agi aku cikgu. Eh nama amat tu kati ku din. Ni meh kuasa Tuhan nya tarik tau nadai tau lesap. Pia ku aku. Supaya aku cikgu nangkap baru. Utai ke nangkap kaki ku nya tarik nangkap baru. Lalu nike baru. Pei deh. Kedua iya tu neh. Nama mu utai tu bemain enggau aku. Au kedua kali iya. Tangkap kaki ku cikgu. Sebaka enggau tangkap iya keterubah tadi ba rumah ku baruh dian deh. Tangkap iya baru. Ada nike baka nya baru sebaka sekali iya nike deh. Jim megang semua kaki ku. Iya datai ba punggung ku dia cikgu. Madah ngan bini ku ko. Parai amat aku sekali tu aku nguna iya. Nama mu utai nundi aku tu utai ngachau aku tu aku. Aku sigi nemu deh empai suman ku ke bini ku anu bini ku ku. Deh mayuh jako ku iya tu nya tu nya. Ngumbai dia enda ulih parai. Ngumbai dia nyadi Tuhan ku iya. Nya takut ku cikgu. Iya lalu niki seniki. Iya tai bedada tu. Ku parai amat ku ka ku nya. Parai amat ku sekali tu. Nya aku ngasuh iya madah ke bala anak aku, bala anak aku meh nya agi bisi sekul ba primary dia cikgu. Au padah ke orang bala anak aku. Nya aku madah ke bala anak aku ku parai au ninggal ke sida iya. Kasih mang aku meda bala anak aku cikgu, bala au kami sebilik ditinggal ke aku lah. Kumpum ku parai meh nya cikgu ku aku kumpum. Iya udah ningkat dada tu cikgu. Angkat ko. Ulih ko angkat pansut ke ruai ko. Taja tubuh ku penat megang. Tak ulih aku nyingkang. Nama dek bejalai. Ku bini ku tadi madah ka parai ko anak ko. Enda ku ka ke ruai kin. Ka meda rumah gaga ku ngelama tu cikgu. Ku kelu sayau meda rumah ku ditinggal ka aku. Enti ku parai sayau meda rumah ku tu di. Aku nama metuju ku tu idup bedunya baka tu ka aku. Meda ku nya pansut ku ke ruai kin. Kayam kayam ku ruai ku nya tadi kayam ku semua. Ka meri selamat tinggal meh ngagai rumah panjai. Tiba-tiba aku meda siti papan hitam ditulis prester pastor cikgu papan hitam laban ba ruai maya nya kami selalu belajar lagu deh. Bisi tulis siti sebuah lagu. Aku enda ingat lirik lagu nya lah. Bacha aku lagu nya. Pastor Leo tu bisi watak kediri empu gia peda aku ba nya. Kati iya tau nulis lagu nya irau enda kati ku. Bacha aku lagu nya. Ambih meh lagu nya bacha aku cikgu. Sepek ku utai ke nyekak aku nya teberusut mega. Baka muka tanchut. Au teberusut lalu nadai agi. Udah aku macha lagu nya deh. Datai bini ku. Nama dek enda enda ke bilik baru. Dek udah ka parai agi ke dek bejalai ku iya ngena ku. Ooh enda nyadi ku parai ku nih. Enda nyadi ku puji Tuhan ku nih. Nama meri enda nyadi parai ku ngena ku. Udah ku macha lagu nya tadi nadai agi ku nih. Idup baru ku ku nih. Lalu ku pulai ke bilik baru mutai tu. Ti nya mega cikgu ba bilik aku empu dia ba bilik rumah panjai nya deh. Tang dipeda aku penglihatan ba bilik aku dia baka pangu wayang cikgu. Baka pangu wayang. Ti besai tepeda aku Johor endur aku nyiwa suba tu. Baka TV TV nya. Tang besai ari TV menua Johor endur aku nyiwa dipeda aku kedua-dua. Ukai gambar live eh live peda aku. Pei engka meda utai ka enda patut kitai mensia nyeruga tu ulih tepeda ke menua Johor ari menua Paku nya. Aba bilik aku empu dipeda aku baka panggung wayang. Menua Johor dipeda aku. Seolah-olah baka kitai muka tingkap. Peda kitai dunya siti. Kenya cikgu. Bisi harapan aku tu pengawa ti enda nya deh. Laban ba menua Johor suba anu aku sembahyang gerija ke terubah aku sembahyang ba Johor pun dipeda aku ari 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 Paku nya deh. Anu aku betubat suba. Peda aku semua anu aku nyiwa gerija anu aku Bayang suba ulih peda aku ari bilik aku empu dia deh. Deh nya lalu padam cikgu, lalu padam. Nemu madam ke empu ah. Ah deh nya cikgu nyau kira ke 15 hari meh. 15 hari aku di rumah dia deh cikgu ngetat ke utai ke bekenya deh ngetat ke mayuh macam dia madik aku lalu bejaku ngirum pesan madik aku madik tuai aku deh. Baik pasal mah nya ku iya madah enggau orang. Lama amat iya udah derumah din sakit ku nya ku iya. Anjung ngagai sepital. Awak iya rehat ba sepital ku iya. Kusi ku orang jaku iya enta deh laban iya madik tuai ku orang enti iya bejaku orang pechaya magang. 15 hari ku enda tinduk chiu. Bayang ka deh 15 hari ku enda tinduk ba rumah panjai dia. Nadai buntau sekali. Nadai buntau. Au sampai hari lemai sampai pagi aku sigi nadai tinduk aku. Udah nya, nyau kami nurun ke pasar ka ngayung ku ngagai sepital meh, ku Jakob. Mayuh bala nurun nepan siti bin, penuh bin. Au datai kami ba penyangkai cikgu, penyangkai penyangkai nengah Bujung dia. Penyangkai nengah Bujung nya tadi udah nya ngena jalai tal kin layang perau deh. Tak benung niki jematan ku cikgu. Benung nyinggang jematan dua tiga singgang sepek ku nangkap kaki ku baru. Ketiga iya ji ku. Tangkap da kaki ku lalu penat baru. Pai kati ku din. Nama parai baru parai amat aku tu sekali tu. Aku ti ku din ketiga kali jalai idup kitai mensia dimain ku tai tu. Pia ku aku bejaku kedih empu. Jam 4 tu nike cikgu. Aku nepan bin ya udah aku nepan bin ya. Lalu dalam bin nya lalu nike senike nike senike ngagai punggung ngagai perut ku kiak deh. Nya ku madah ke deriba, deriba bin nya Saga nama deriba bin. Aga ku ne iya. Meh laju agi ke bin dia aga ku ne iya bai ngagai gerija aku tu ku iya. Nama hal tu meh ku aku. Eh parai ku aga parai ku sekali tu aga parai amat ku tu ku ne iya. Eh nemu ku rita dek sakit tu rumah ku aku. Taku ne kala meda dek nurun. Ninga orang nusi dek sakit rumah panjai dia aja ku iya. Udah nya cikgu ada biluk iya ngagai gerija ke cikgu biluk ngagai gerija ke iya di ba bin tadi. Peda ku orang ba gerija dia penuh aja cikgu. Nama nak pengawa orang dia ngirup semua bisi kuih irup semua dia. Mayuh mayuh orang ba gerija. Nyu baka ke nganti penatai aku udah peda aku udah gaya iya deh. Au datai dia ngirup orang. Aku tu nadai ka ngirup tu cikgu, ngiha parai aja. Au nyu duduk nyu lama dia. Madah ku pastor Ningkan ko. Pastor parai ku pastor ku nia parai ku sekali tu pastor. Nama hal ke nya terumah ku aku. Aku ngasai utai tu nyekek aku balat mat ku aku nia. Dua kali utai tu nyadi rumah panjai tu ketiga iya engka mat parai mat aku ku ngenu pastor Ningkan. Bejaku pastor Leo. Enda deh parai ema ku iya, negi deh meda enda parai deh ku iya. Kati deh nemu ku enda parai pastor ku nih. Derumah panjai dua kali deh udah ka parai ku. Enda meh deh parai ku anak ku. Amat deh pastor ku. Amat negi deh meda ku anak ku. Beri iya chunto aku. Ril nya bedau, kerita api nya sidin. Ke nya perasaan deh nya ketegal deh dicekak utai nya meri deh ngumbai deh empu parai ku anak ku. Tang nyawa deh bedau, seput deh bedau negi ku anak ku. Ba ril nya bagi bedau. Senang ati ku jiu, 50-50 aku ngumbai nembu idup. Arap ku jaku pesta tu betul muka ati ku din. Ti jaku pesta tu betul ngagai idup baru ku ngagai aku. Aku lalu ka nyabak aku pesta eh cikgu ti utai nya nyu udah ningkat tok dah. Udah ningkat dada aku. Pesta ka aku ngena pesta ningkan. Besampi ka aku diatu deh pesta udah udah tat ku agi tu ku nya. Beda ku nya. Aram kitai ku pesta ningkan. Besampi ke sano. Nyau kami bejalai ngagai pangking, pangking gerija ba SIB Kapit dia. Tama bilik mayuh penuh dia bilik ba luar dia penuh kami. Lalu teperkuah ke pesan ingkan ko besampi dek nunda aku ko iya. Besampi ku nura leka jako sampi pastor nya eh. Baru separuh sampi pastor ingkan. Sepek ku utai pansut ari perut aku dia cikgu. Tu bekuruh aja ku dia. Angin dia. Angin nya pansut ari nyawa aku dia. Nya aku nusi sehari nya deh bau api neraka. Angin nya bau api neraka lalu aku mutah utai deka mutah aku bau api neraka kuning. Lalu kejuk-kejuk meh aku cikgu ngumbai nempu parai. Mati meh aku tu ku ati ku din. Seput ku udah narai agi udah ambih. Au sekali tangkap sereta ninggang belakang ku angkat dek ku idup dek ku anak ku. Sepik ku idup ku. Au nyu lembung tubuh ku. Au nyu narai utai ngachau agi. Tang bau api neraka nya bedau mutah ko ba lantai belum nyu demup sida iya ga. Au bau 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 api neraka sekali kekalai. Nya kisah ku ketiga kali mati deh cikgu. Nyu datai ga kitai ninga tiga pengalaman peribadi uhh ari tuai rumah tadi cukup uhh bahaya endar ga munyi iya taja pia Puji Tuhan laban pengalaman tu tadi nyu ulih pengering dalam pengarap kitai deh ketika tu. So terus enggau kami duai laban iya deka bekunsi siti da bisi meh. Tu aja ga chara deh laban pama kitai ninga pengalaman betu kati nyu berunding ga kitai pengidup kitai bekeni kini pengarap kitai. So terus ke dia tuai rumah. Ok cikgu. Aku nerus ka siti kesaksian enda kala tusi ku tu. Enda kala ke tusi ku ngagai sapa-sapa lah. Tang ngagai ngagai bini ku udah lah. Geto da cikgu maya nya suba agi derumah agi berutan. Kami bisi sekali gempuru, gempuru dia deh rumah panjai dia beruai aku dia meh gempuru. Datai panjai gempuru. Au maya nya amat atur amat ka amat orang sembahyang maya nya. Au datai mayuh Baka ke bisi watak Tuhan meh nya baka engka sigi udah rencana iya baka nya. Mayuh datai. Sekali lebuh kami muji Tuhan, Tuhan au sepi ku nama suasana ruai semua jemaat nyu nyemah aku magang. Aku nya muji aku. Sepi ku nya perasaan aku nyukai aku agi. Ih. Tu nyadi beketu kati ku din. Sida iya nyembah aku, aku nya nyadi Tuhan Jesus. Semua kuasa ba aku magang. Dia aku irau ati ku na tu nyadi beketu kati ku din. Iya ke tu ukai mimpi du sida iya tu nya nyembah aku. Tiba-tiba aku ngasai seluruh dunya tu dah cikgu. Kami dua buah rumah nya enda perlu kerja agi. Ulih belanja ulih tupi ku magang. Perasaan ku meh nya agi kami dubuh meh. Aku ja ngidup ke ulih. Sepi perasaan ku baka nya deh cikgu. Ambi rumpit ku nemu deh. Ambi ku rumpit ku lalu dibagi ku deruai. Beri ku ngagai semua kami ke bisi datai. Buka ku magang duit ku engkah ku ba rumpit dia ba ruai dia ba benung orang mayuh dia deh. Laban aku udah ulih ngidup semua orang. Sekali bejaku pas tadi yo. Anang ke nya damba ku ya, salah dek ke nya ku ya ngena aku. Au enda tau ke nya. Terus kenyit ku ninga jaku pasal Leo tadi. At kenyit ya. Udah aku ninga jaku pasal Leo munyi nya, sepik ku kuasa dari terus suat bagang. Narai agi ba aku. Pei. Udah kuasa nya nyau sepek ku, ku kala ngemalu nya. Orang paling malu alam dunya ba tengah-tengah geburuk dia. Aku nadai utai nadai kuasa nadai semua. Bahkan aku ngasai jai. Orang paling bedosa, orang paling hina. Sepek ku nya pansut ku ari ngeburuk jalai ngagai ruai takah siti. Au ari Dia aku datai ba ruai dian malik ngagai sida iya berunding ko. Narai utai ke agi ba aku kati ku dian ai semua narai. Malu amat aku meda lebuh aku meda yakin aku meda sida malu amat aku meda sida iya deh. Sida iya cukup berega cukup istimewa nama nya semua sida ke bisi ari gempuru. Tang aku udah nyadi orang paling enda beguna ba dunya. Malu amat ku meda ari jauh dah bekeni meh aku tu dah aku tu. Aku tu tarik mayuh macam. Aku ga udah nya berunding ku manah aku minta ampun kati ku din. Nyau junuk junuk bejalai ka minta ampun ngagai Pastor Leo. Datai din duduk jauh aku. Duduk jauh. Laban ku nyu malu malu ku diri empu udah jai. Sekali benung Pastor Leo bejako ku diri Pastor. Semua Leo jako Tuhan mega mega. Makin lama Pastor Leo bejako makin lain Pastor Leo. Makin lama iya bejako nya aku meda nyu Tuhan Jesus empu bejako. Semua jako Pastor Leo jako Tuhan mega mega. Nyu ukai Pastor Leo agi peda aku. Aku enggai mening iya terang nyeling aja. Aku udah malu lalu malu ninga jako iya. Semua dosa aku, semua perjalanan hidup ku rumit suba temu Pastor Leo mega mega. Nadai utai enda temu iya. Kisah hidup aku. Au. Nya ku ngasai. Sanggup ku nyadi ulun Pastor Leo. Ku ati ku din. Asal Pastor Leo nadai nusi ngagai orang nama penyai aku, nama penyalah aku. Ku sanggup nyadi ulun iya. Udah nya, nya berunding ku enda ulih tat ku agi. Nama nya, angkat ku. Lalu dirit ku Pastor Leo tadi, irit ku jari bai ku ke bilik. Bai ku ke bilik. Ngagai dapur kin. Kami duai aja. Datai ba dapur din, ku lalu nyabak. Lalu nyabak dedui meh aku minta ampun ngagai Pastor Leo. Nyabak minta ampun ketegal ulah aku tadi nama iya nabur ke duit ba ruai tadi. Tegal aku sumbung ke nama ka minta ampun ku aku nganu Pastor Leo. Nyadi Pastor Leo maya nya daripada aku selalu ulah iya baka Tuhan. Oh Pastor Leo. Aku nadai nganggap iya pastor agi. Iya Tuhan Jesus peda aku. Au, nya aku minta ampun ngagai iya ketegal semua penyalah aku nya. Dia pastor lalu ngampunka aku. Udah pastor ngampunka aku cikgu, dia aku ngasaika idup aku berega baru. Pulai ngagai berega baru, nyu bisi nilai baru. Pei, naka pengelantang. Gaga-gaga ati ku cikgu. Pei, ulih pulai baru ngaga ati ku tu, ati ku din. Au nya aku meda pengampunan dari Tuhan ni amat besai. Patut orang bagai nyebut cikgu nama nya Tuhan Maha Pengampun. Nya aku meda Tuhan amat amat ngampunka kitai lebuh kitai minta minta ampun cikgu. Taja pen bekeni kati penyalah nuan ba dunya tu deh. Tuhan tetap ngampunka kitai. Aku meda pengampunan Tuhan cukup besai tau. Nya orang madah eh, tusah pedih masuk neraka tu nya tu nya masuk serega. Enti enda tu enda tu nya. Tang aku meda nadai pedih ga Tuhan ngampun kitai peda aku deh. Tau orang aku pedih enda nama nya ka bulih pengampunan. Tang ba pengalaman ku empu enda pedih Tuhan ngampun ka kitai. Asal kitai ngaku ngampun minta ampun peda aku mudah amat iya ngampun ka aku. Ha? Udah nya udah aku ngasai aku berega baru deh cikgu. Berega baru pansut ke ruai. Kandu Pastor Leo. Pansut aku ke ruai cikgu nadai malu agi aku. Pemalu ku nyelai udah nyau. Aku nyu sebaka enggau sida iya baru. Tau nyu sebaka enggau sida iya nyu enggau nyu berandau manah meda. Baka selama meh gempuru kami dunya siku. Nadai ngawa agi. Tang udah kami pulai gempuru nya aku meda pengangkat orang pulai deh cikgu. Diatur Tuhan magang. Siku-siku angkat, siku jalai nyau angkat. Teratur magang peda aku seolah-olah semua Tuhan magang ngatur gerak geri manusia peda aku deh. Pi nama ti tu betu ati ku din. Baka ke idup ba dunya tu udah rencana Tuhan magang peda aku. Udah diatur iya magang orang ke depan kerita pulai ngagai rumah sida kin. Semua teratur magang-magang peda aku gerak geri manusia deh aba maya kami ke pulai gempuru nya peda aku. Nya aku meda amat Tuhan mak ne ngatur idup kitai mensia peda aku deh maya nya. Aaa ningkat nya ka kesaksian ku ba gempuru nya deh cikgu. Tang mayuh ga udah nyadi udah gempuru nya kami pulai ngagai rumah diri empu ngagai bilik diri empu pun mayuh utai nyadi maya nya. Nya pun enda kala tusi ku. Pen aku empai ka nusi nya lah. Ya. Nyadi semalam-malam nya nama utai nyadi. Ya. Okey. Uh, nya tadi bala peninga mayuh endar kira ke tiga tambah siti tadi empat perkara di didinga kitai baka diatu nya endar nya pengalaman berharga laban ukai semua orang bulih pengalaman ke baka nya. Nyadi nasihat ataupun jaku ajar nuan kini tuan rumah ari pengalaman-pengalaman nya nama ulih dikereja kitai ke ti ulah kitai begini kini ulih nuan bekunsi mimit kini. Au nya aku meda siti deh cikgu. Kitai enda tau sumbung. Enda tau sumbung. Taja pen tua udah pechaya ke Tuhan, tua ngasai tua bisi Roh Kudus ke nama nya tang enti tua sumbung cikgu utai nya nyau. Au, lari iya. Nya aku ngasai ke enda tau sumbung. Au, lebuh aku ngasai ku nama nya berega amat sepek ku orang ngasai ke asai ke nyadi Tuhan. Tang lebuh aku sumbung, kuasa nya lalu nyau ninggal ke aku. Udah nya aku tinggal kediri aja. Lebuh aku tinggal kediri nadai Tuhan, kitai mensia nadai apa-apa, nadai rega sekali. Au, nadai makna idup nadai Tuhan. Au, baka sampah. Aku ulih dikategorikan setarap enggau sampah maya nya cikgu. Nadai reti sekali idup ku. Au, nya aku ngasai enti nadai Tuhan nuan baka sampah. Au, taja pun nuan ngasai nuan berega, tang ba mata Tuhan nuan nadai rega. Enti nuan udah sumbung deh. Au, tinggi jaku ke nama ka. Nya meh ajar aku cikgu. Okey. Au, enda tau sumbung. Ya. Taja pia randau ke mudai tu ukai sekadar kitai ka ninga pengalaman utai ke nyelai bebetu aja tapi awak ke kitai bela sama belajar bela bisi pengarap bepun dalam Tuhan Yesus nyadi ke Tuhan ke juruselamat kitai laban pengidup kitai tu macam-macam. Engka enti kitai betanya siku-siku lagi kini engka lain agi gaya pengidup kesaksian pengidup sida iya tapi awak ke kitai bela bisi pengarap ti bepun dalam Tuhan Yesus. Nyadi nya kira nama nya kata-kata dorongan ngagai bala kitai ke ninga lah. Awak ke kitai ukai ninga cerita kami dua kali tu aja tapi bela deka belajar kati terus bisi pengidup dalam Tuhan Yesus. Nyadi mungkin nyu kira ngujung-ngujung ke randau tu tu tuai rumah tu. Kati gaya nuan diatu kini, kati pengidup kerohanian nuan mega kati semua utai nya kini? Diatu cikgu aku Ngasai ku semangat ge ku cikgu. Semangat ge ku. Aku ngasai pengalaman ku nya cikgu. Enti ka dibeli orang sejuta enggai ku cikgu. Orang meri ku sejuta tang pengalaman de nya nadai ku orang enggai ku. Aku kelalu sayau. Kelalu sayau ke pengalaman idup ku maya nya suba deh. Aku asai ke udah ngagai surga, asai ke udah ngagai neraka, bahkan aku udah meda Tuhan empu dua kali cikgu. Tak aku empai besaksi enggau dek. Enti dek ka interview ku sekali da, bisi dua kali ku meda Yesus uhh penglihatan ku. Pen nya pen di pasar Kapit ku meda nya. Ba Taman Square enggau ba Kem Nanga Mujong aku meda Yesus megai dunya ku cikgu. Iya megai dunya tu segala peda aku. Oh, manah. Bahawa amat amat Tuhan Yesus megai dunya tu cikgu. Untuk bala peninga kitai ke agi enggau ninga tu nya pengalaman ke luar biasa ke nya deh taja dalam. Penusah ke di nama nya dituntung ba rumah ngelama tu lalu bisi ga pengalaman lalu meda Tuhan Yesus pia nya. Nya mungkin pelaman pengalaman yang suba tapi kitai ka ninga ila terus enggau kami duai meh nya deh laban ukai kitai baka ku aku tadi ukai sekadar ka nemu pengalaman nya aja lalu ka diau dalam pengalaman ke lama nya tapi tetap kitai nerus pengidup kitai enggau chara ti baru enggau ajar Tuhan ti baru enggau pengidup ngena jalai Tuhan ti bendar. Jadi awak ke nya nyadi kata-kata dorongan untuk bala kitai mega deh laban nya pama enti ka disambung diatu nyungai nyadi ga awak ke bala peninga enggau tua ga jemah ila ni tuan rumah. Okey. Nama nya cikgu setiap penguji bisi hikmah nya cikgu. Setiap penguji bisi hikmah. Aku enti enda diuji cikgu nadai meda Tuhan ku. Nadai meda kuasa Tuhan. Ketegal aku diuji, tegal aku bisi penusah, ari nya aku meda chara Tuhan meri aku jalan keluar. Au. Nya kitai anang enggai nerima ujian laban enti nadai ujian nuan enda akan meda kuasa Tuhan. Enti nuan idup biasa-biasa aja nuan enda meda. Tang tegal penusah, tegal penguji baru nuan ulih meda kuasa Tuhan. Eh ba pengalaman aku. Au. Nyadi nya pemanah iya setiap utai nyadi bisi hikmah deh. Tang pastor nya madah dek anang irau laban Tuhan amat amat rindu ke dek, rindu meda dek ngemai orang sembahyang, ku iya ngena aku maya nya suba nubuatan iya deh. Anang takut dek ku iya. Laban Tuhan Yesus sayau ke dek ku iya. Nya aku tang maya aku sakit ka parai nya aku enda tingat ke jaku pastor nya. Enti aku tingat ke jaku pastor nya enda aku takut. Enda ingat ku magang jaku nya deh maya aku ka parai deh ka parai tiga kali. Enti aku tingat ke nya jaku iya enda aku takut amat laban aku udah nemu jaku nya deh. Tang semua jaku nya lupa aku magang. Nadai ingat agi. Okey terima kasih tuan rumah ngagai bala peninga kitai terima kasih mega laban agi enggau kami duai. Kira ke nangka tu aja randau kami duai bisi baru jemah ila kini enda kitai nemu ni maya kitai deka bekunsi nya taja pia pengalaman iya ke udah dikunsi tuan rumah tu tadi awak ke nyadi panduan ngagai kitai nyadi berkat laban tuju kami duai ke berandau tu ialah deka bekunsi pengalaman nya aja dan nya terus mai siti pengidup ti meruan, pengidup ti nitihka jalai pemendar dalam Tuhan Yesus. Kira nya ke batang randau kami udah tu deh. Jadi awak ke mega semua tu tadi nyadi peransang ngagai bala kitai. So mungkin nya aja tuan rumah. Terima kasih ngagai nuan. Okey cikgu sama-sama. Terima kasih mega ngagai nuan.